Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ, кулӑшпа сатира театрӗ 30 ҫул ӗнтӗ куракансене савӑнтарать. Ҫавӑн пекех ӑна йӗркелесе яраканӗ Виктор Петров та ҫак уйӑхра 65 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫулсене, паллах, артистсем куракансемпе пӗрле паллӑ турӗҫ. Шӳт кулӑна пирӗн корреспондент Леонид Петров та ӑста, ҫавӑнпа ӑна сӑмах. Ку пултарулӑх ушкӑнӗ республикӑра ӑнсӑртран мар йӗркеленнӗ. Щепкин ячӗллӗ театр училищинчен вӗренсе килнӗ Виктор Петров Чӑваш Енре шӳт-кулӑ жанрӗ ҫителӗксӗр аталаннине асӑрханӑ. Кӗлпук мучисӗр пуҫне ку енпе тарӑнӑн ӗҫлекен артист пулман та сцена ҫинче, тет вӑл. Ҫавӑнпа пӗр шухӑшлӑ ҫынсене пуҫтарма шутланӑ. Конкурс ирттерсе вунӑ артистран тӑракан труппа йӗркеленӗ. Малтанласа сценкӑсене Александр Колган, Александр Галкин, Виталий Енӗш, Николай Сидоров тата ытти ҫыравҫӑсен хайлавӗсем тӑрӑх калӑпланӑ. Пӗрремӗш программа «Ҫапма пӗлмен пушӑ» ятлӑ пулнӑ. Пултарулӑх аталанса пынӑ май ҫӗнӗ ятсем шырассипе те тӑрӑшнӑ Виктор Петров. Эпӗ мӗнле ӗҫлеме пуҫларӑм, Кӑлтӑрма шоу кӑтартрӑм ӗнтӗ, Петров шоу. И ҫав ҫамрӑк артистсем, сӑмахран, Валентина Кузнецова, Алексей Московский, Алексей Шадриков, Петр Ермолаев, Данила Ленский, Сергей Лекерев. Вӗсем пурте ман пата пынӑ, вӗсем пурте ман эпӗ кӑлартӑм вӗсене пӗрремӗш курс сцена ҫине. Илья Семенов, Ольга Терентьева, Василиса Петрова, Юлия Егорова, Николай Кляжев, Ольга Ухтерикова театрти пӗрремӗш артистсем. Тин ӗҫлеме пуҫланӑ вӑхӑта вӗсем ырӑпа кӑна аса илеҫҫӗ. Петров ведь-ха вӑл хӑй, мӗнле калас, чустаран тем те туса кӑларма пултарать тенӗ пек. Ҫавӑнпа вӑл пире, артистсене, питӗ вӑй хурса ӗҫлеттеретчӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, мӗнле каламалла та, эпир хамӑр вӑхӑтра нумай телевиденинче те ӗҫленӗ, ӳкернӗ, спектакльсем кӑларнӑ, хуппасем пулнӑ, кӑлтӑрматсем пулнӑ. Ҫав енчен, конечно, Петров вӑл питӗ пултаруллӑ ҫынсем шутлап. Ҫӑмӑл мар тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче театрсенче лартмалли хайлавсем те ҫителӗксӗр пулнӑ. Ҫакна шута илсе чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай Виктор Петрова сценариста вӗренме сӗннӗ. Ку енӗпе Йошкар-Олара пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн репертуара хӑй ҫырнӑ произведенисемпе пуянлатнӑ. Кин кӗртесси ҫӑмӑл мар, арӑмсем тӑн кӗртрӗҫ, Петровичӑн хваттерӗ кӗр-кӗрлет, хӗрсен общежитийӗ каччӑсем валли спектакльсене куракансем Чӑваш Енре кӑна мар, унӑн тулашӗнче те хапӑлласа йышӑннӑ. Виҫӗ интермеди вӑл пирӗн классика. Вӑл пирӗн классика. Пӗри телевизор, тепри кушак ҫури, тепри хомяк. Вӗсем вӑл, вӑл пирӗн классика. Эпир ӑна манмастпӑр. Паллах, юбилей каҫӗнче те асӑннӑ сценкӑсене кӑтартрӗҫ. Ҫапла шӳтюрлӑ артистсем пурнӑҫри тӳнтер енсене сивлеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ, политика, ҫемье ыйтӑвӗсене хускатаҫҫӗ. Виктор Петров хальхи вӑхӑтра Кулӑш театрне ертсе пымасть пулин те хӑй чӑмӑртанӑ пултарулӑх ушкӑнӗпе ҫыхӑнӑва татман. Вӑл паянхи кун фильмсем ӳкерессипе ытларах ӗҫлет. Текстне кала-ха текстне. Кӑҫал купӑста пирки кала-ха. Кӑҫал купӑсти ҫав тери нумай пулчӗ те ҫисе яраймастпӑр ӗнтӗ. Унта мар. Ниеп, валда ниепле деген. Ниепле те ҫисе яраймастпӑр. Ҫисе яраймастпӑр-ха. Ҫавӑнпа та ҫир, ҫир. Шаккамаш. Уяв каҫне пухӑннӑ куракансем пултаруллӑ режиссер, сценарист тата артист чӑннипех те хисепе тивӗҫнине каларӗҫ. Ҫамрӑк чухне хӑй вӗренсе вӗреннӗ вӑхӑтра пирӗн ялта практикӑра та пулнӑччӗ. Эпир унпа пӗрле спектакль те лартнӑ. Ҫавӑнпа ун Кӑлтӑрмач шоу тата тӗрлӗ пӗр театрӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ спектаклӗсем. Ун концертне килсен всегда настроени питӗ лайӑх. Ну, тата нумайрах ҫавӑн пек артистсем кирлӗ пирӗн патра. Ҫын мӗн чухлӗ савӑнать, ҫавӑн пек пурнӑҫӗ ун вӑрӑмланать. Ҫавӑнпа та савӑнтарма пӗлет вӑл. Кулӑш театрӗн ушкӑнӗ вара ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе пурӑнать. Концертсемпе тата пысӑк экран ҫине тухнӑ камитсемпе республикӑри районсемпе хуласене, ҫавӑн пекех ытти регионта пурӑнакан ентешсем патне ҫитесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Елена Дмитриева, Михаил Солин.